Aquí, cenando Magder, a la luz de la fogata. La gente viene aquí. Parecen fallas. Sí, Valencia. no tienen ninguna canción de fallas para ponerla ahora. Nada, que no nos queremos ir a dormir, pues venimos aquí un rato. Mañana aún estará esto, ¿no? Nos pasamos un rato La también. gente de fiesta y nosotros aquí. Uy, allí cada vez hay más fuego, ¿eh? Eso no está controlado. Mira, la policía ahí arriba. sin dar golpe. Ea. Uy, cada vez más fuego. Mira que esta tarde ya había un poquito. ¿No ven un poco y lo apagan los desgraciados? Por ahí hay un poste eléctrico. La puta tiene que ser que se te queme y se te quede toda la puta casa sin luz. Bueno, yo creo que ya, ¿no? Sí. Cenación, Magder. ¿Qué tal está? ¿Bien? Uy, sí. A ver si luego sois michelos también vosotros. Yo ya voy en ese plan.